Ағбандағы Хара Тас паркы городтың иң танығлығ пайрамнарын иртірер орын полча. Халғанҷы чылларда аның кӧрімі кӧріндіре сіліглел парған. Тархынны кӧрзе, хаҷан даа мында сас чир полған одыр. Амды ол харах кӧзіне ӱннен чӧрібіскен. Пір саринаң пасхазынзар харап турза, кӧп наа ачыхтарны кӧрерге чарир. Аның пір чардығында городтағы улуғ-кічіг чуртағҷыларға спортнаң айғасчаң орыннар тӧстел парғаннар. Амды мында пазох баскетбол паза волейбол ойнаҷаң ачыхтар пайрам кибірли азыл пардылар. Ағбан городтың пазы Алексей Люмин алғыстастығ чооғында пу орында хайдағ даа марығлар иртірерге чарир тіп улуғ ӧрініснең таныхтаан. Аны чуртасха кирерге чахсы хабас пирді городтағы «Истіг оңдайлар» аттығ федеральный программа. Амды мында олған-узахха нинҷе дее ойнап, марығлас турарға оңдай пар. Тасхар сала пӱлістіл тее парза, чарытхы пар, трибуналар иділ парғаннар. Баскетбол паза волейбол ойнаҷаң орыннарда азах табанына истіг полар иде ӱнетін акрил тӱзелген. Итсе ол волейбол чазызында пастағызына тузаланылды. Че ол ӱрге сыдазар ба, сағам пілдістіг нимес. Спортсменнер аны махтаза, пасха даа районнардағы ачыхтарда иділер. Наа чазылар азылғанда пеер чииттернің 12 баскетбол паза 19 волейбол командалары чыылыс парғаннар. Олғаннар прайзы городтағы ойнаҷаң спорт кӧрімнерінің школазынзар чӧрчелер. Город чуртағҷылары Хара Тас паркында баскетбол паза волейбол чазызын азарға 5 чыл мының алнындох сурынған полғаннар. Пӱӱл тізең пу ачыхты піди иптердеңер 3000-ҷа кізі ӱн пирген. Амды ол сағыс чуртасха киріл парды. Мындағох спорт ачығын Хызыл Ағбан кічіг районда пӱӱл азыбызар пӧгін турча город ӱлгӱзінең. Итсе пылтыр август айда мында пастағы баскетбол ачығы пайрамни азылған. Амды чайғы туста анда олған-узах ӱзӱлбинче. Пеер чиит баскетболисттер ойнап алар ӱчӱн городтың иң ырах кічіг районнарынаң даа кил парыбысчалар. Городтың алынҷа пасха даа программалары пар. Оларның хоостыра мындағ пӱдіріглер тимге сығарыл турарлар. Мындағ спорт ачыхтарына Ағбанда ам даа тиис улуғ. Антонина Томчакова, Леонид Карачаков, хабарларға.